ចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យមានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពនិងសេចក្តីជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃសាវកនៃព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលជ្រុបក្រោមរូបវរនៃព្រះពុទ្ធសាសនានេះបច្ចុប្បន្នសម័យដោយសេចក្តីគោរពគាត់ក្រែងសូមធ្វើនៅ សមណិជ្ជរាប់អានដល់ញាតិញោមសាទុសប្រុសប្រុសស្រីទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសណាដូចក្តីរាប់អានពីអាត្មាភាពគ្រប់អង្គដែលគង់នៅក្នុងវត្តសំពៅមាសនេះផងដែរនៅក្នុងនេះឱកាសណារាត្រីនេះគឺជាថ្ងៃអង្គារ 6 រោចនិរណូចខែចែកឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនឹងថ្ងៃទី11ខែមេសាឆ្នាំ2023កម្មវិធីសំឡេងព្រះធម៌វត្តសំពៅមាសនឹងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយនៅព្រះធម៌គណៈរៀងរាល់ថ្ងៃចាប់ពីម៉ោង 7ដល់ម៉ោង 8យប់ណា ដែលផ្សាយចេញពីវត្តសំពៅមាសស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់បឹងប្រលិតខណ្ឌ7មករារាជធានីភ្នំពេញហើយនឹងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយទៅកាន់វិទ្យុដូនពេញ EFM 87.5 MHz ហើយបន្តទៅកាន់ណាវិទ្យុ 87.7 MHz នៅខេត្តសៀមរាបនិងខេត្តកំពង់ចាមហើយដូច្នេះគុណចាស់ញាតិញោមអាចតាមដានស្ដាប់ទៅតាមប៉ុស្តិ៍វិទ្យុក៏បាន ឬមួយអាចតាមដានស្ដាប់និងទស្សនាទៅតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតណាចូលទៅក្នុង Facebook ហើយនិង YouTube ណាក្រាន់តែវាយពាក្យថាសំឡេងព្រះធម៌វត្តសំពៅមាសណាក្នុងនោះមានការបង្ហោះបង្ហើរនៅព្រះធម៌ណាជាច្រើនណានៅក្នុងប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតនឹងព្រះធម៌ដែលឡាយនៅក្នុងពេលនេះ นะนึ่งធ្វើការចាក់សាឡើងវិញជាថ្មីម្ដងទៀតណានេះពេលព្រឹកឡើងចាប់ពីម៉ោង 6ដល់ម៉ោង 7ព្រឹកទៅតាមប៉ុស្តិ៍វិទ្យុណាណាប៉ុន្តែឯងហើយមុននឹងផ្សាយនៅលើកឡើងពីអត្ថបទព្រះធម៌សូមឱកាសបន្តិចញាតិញោមគាត់បានចូលបច្ច័យក្នុងការកសាង សំឡេងព្រះធម៌វត្តសំពៅមាសគណៈមានឧបាសិកាលេងនីគណៈផ្សាយព្រះធម៌20,000 រៀលគណៈឧបាសិកាប៉ែនចន្ទភីគណៈ20,000 រៀលណាតាមរយៈណាព្រះមហាធម្មបញ្ញោគណៈឡាយសេរិតក្នុងឱកាសណានេះថ្ងៃអង្គារនេះនឹងចូលមកណាស្ដាប់ តេតិនជាមួយនឹងរឿងរ៉ាវនៃសាវកសោតបន្តទៀតដែលក្នុងនឹងនិយាយអំពីរឿងសប្បុរសណាដែលទេវតាសាវកនឹងនិយាយអំពីការសែបគប់គុណចាស់ញាតិញោមណាពេលណាដែលសែបគប់នៅបុគ្គលដែលជាសប្បុរស រមែងនាំយើងនឹងទៅកាន់ទីដែលរួចផុតចាកអំពីសេចក្តីទុកបានពីព្រោះក្នុងលោកយើងនេះណានាណាក៏មិនដែលចង់ឲ្យខ្លួនឯងនឹងមាននៅសេចក្តីអន្តរាយឬក៏ភ័យអន្តរាយឡើយមូលហេតុថាសេចក្តីអន្តរាយ វាធ្វើឲ្យខ្លួនឯងនឹងនៅមិនបានសុខណានៅវាមិនស្រួលនៅពេលណាដែលយើងនៅវាមិនស្រួលយើងនឹងមិនសុខចិត្តទេយើងតែងតែសវេសវាចាប់មុខចាប់ក្រោយចាប់ឆ្វេងចាប់ស្ដាំព្រោះអាស្រ័យឲ្យខ្លួនឯងនឹងចេញចាកអំពី រឿងសេចក្តីអន្តរាយនោះឯងគ្រប់សត្វទាំងអស់នៅលើលោកនេះ
bệnh than dây ấy bị mà nụ tê rư gò sát tê để chàn tê con chân nhu xong bây tài bà bụ tê và đà còn tài thơ bồn hơi nâng khuôn anh tục cao trong tì đây mình sâu là o nâng có mình sốc chất có miệng đấy nà hãy tê và đà ra lúc còn tài bàn thoái tiên mình tích mùi bài chỉ miền bị miền scum sky là hơi miền bồn sạ thum tiền chân này kia thử ta khi nhom không thừa tiền ở rộp chân nằm bàn kê thoái tiền ta mà plet bỏ cái nhớ công chân nhu rừng tê và đà hơi cho tùm rộm đòn một nụ dưỡng nè là khơi phiếp chạy sạ đầy tiền cà rù nâu miền trọp sầm bạn rư mần miền trọp sầm bạn là ngung rư có chê dâm mạch dâm má anh ấn đăng hời đòi đập bê khuôn ai nâng rù nâu hạ bầy đôi chì mình khliết chạ còn luôn sắp bỏ rõ sao con tay mới chỉ bật khuôn ai hạ bầy đôi chì căn tay lùm bạ lùm bần tàu lùm bạ lùm bần tàu năm pru sai ấy dừng dồn khơi tại mùi trung tôi mình bàn dồn lời khơi về chăng ai tới bài chỉ nòm cái này chạp và cằn nấu tịnh thể bài nâng tại em đừng đặt luôn ai nâng bàn cò sang bọc và cầm bị mùn màu nâng giống mạch giống ma thế này ọt ọt đằng thì bài chỉ chạp và cằn thì bên bài chỉ bàn đi tự mình nhóm sát đang tiền cài sát đang bị trả sát đang chết cà ru nấu kê cục nia cái đằng thạc nhóm đang chưa mới rút là o cho hai đấy bạn chỉ cà và có một cái bòn châm chỉ vứt ra bọc nhóm đang hạ bảy đôi chỉ mình miên cà đi chấm ra sao chết tại miên pa nhà ha smok smang cần tụ cần tinh đòi rừng đi đòi rừng nụ dồ khơi chẳng thứ chuồn cá bạc quạt tôi sẹp cục chỉ mùi nâng mình nụ ạ sạp rõ ạ sạp rõ nó còn nòm một cô lông thơ ạ cọ tử dồ khơi nhạc cọ tử bộ ạ sài ấy khuôn ai nâng bàn chạp nâu cầm đến ạ cọ nụ hời bàn nẹ đợt tây nâng chùi bần thay mầm play bị lơ tiết là căn ta sụp mềm tên này nó còn nông nia là tiện chỉ đọc chân á cầm trên đi nhũng rừng rào này sát lô đài hơi trách rung cốt nó còn nông viên vật ở xong xa nắng miền nẹ đằng chiệt nâng nẹ đề mình đằng chiệt nó đọc về cả đằng chiệt này sát lô vì chạp và căn này cả đằng chiệt nó bị khổ dọc hơn bị chết nà chết này chẳng thử hãy đoàn tập bê luôn ai mà cả chìm một nụ dọc hơn đã bị chết muôn chết chẳng thử tại dọc hơn khó tự bình anh đã chìa rương mũi để cùng chả nhịt nhôm dường xâm rạp dọc mốc thôi ca bị chạc nà nà thằng thằng chạp ôi là ồ máu bị rú bà bà sân chìa cùng mà chả nhịt nhôm sẹp cục bà mình nụ đài dù khổ hơi nâng nòm dương đau được nâng lâu để khổ nâng hơi bà nhiệt nhôm dương sẹp cục chứ mùi nâng nhạc đầy dù trâu chia bộ côn xa ma tịch hệ dương dây thả chia sắp bà rò rò mê nòm dương thật được nâng chùm nay lâu chia sắp bà rò ngay bàn thì sẽ vẽ tế bộ bột bàn lực là ứng nữa bộ côn để sạp cúp sạp rõ rồi mê bàn sẽ đầy là ồ bìm sân mình lộn chả bàn lực là ứng bị thô sạp rõ này mình chạy tiếng bẩm phì chùm nội nâng là miền thòm mạnh nhu ta là xâm đào từ lỡ đây chỉ nè sqol hát cứ sqol thô ăn thanh nhu ta là sqol bởi giàu át hạ nâng át tanh nhu ta chỉ nẹ sqol khu luôn
tì bay mặt tì bốn mặt tay nhụt tà chỉ nè scroll praman hãy đợi tập về tì pram cà lăng nhụt tà scroll cà scroll bì li hãy đợi về tì pram muối pare san nhụt tà scroll bò để sát đọc về tì pram pí pok cà lăng nhụt tà sắm đào từ lửa bồ scroll là sập bờ rong scroll bồ cồn scroll menu những chiếc đầm ná đi sập bờ rong nó cứng chân nhiều thôi bỏ sập bờ rong nằng bà con mình chạy nhiệt nhiều nhưng cả một nông lụng đi sập bồ từ đầu sập bờ rong cả ruộng nâu bỏ dường nắng cứ miên cả đi chìm rạn cả trẻ đằng cờ đi chìm rạn xích đây là o nắng cờ đi chìm rạn hãy bà dân chụp sắp bà rõ chả ra ơn rì chùm ra ơn chả ra ơn chân thôi ôi ca rô nô rõ bỏ dân nâng bàn sọc sạp bài bố à xa rai miền phíp khá nhiều khá nhà chỉ nẹ bà cọp đòi ca ya sôi chả rật chỉ nẹ bà cọp đòi vẹ chơi sôi chả rật hai nâng mà nô sôi chả rật bố cô nô đè thắt nô khôn nông bần toát nây sôi chả rật tàng bày bên này để nhiệt nhôm dừng bàn thắt được con ông chậm này đi bẩn toát đi soi chợt đang bay đang hơi ni ai chung hào thả bộ con nút bàn tổ tu nấu xịt đây là o bàn tổ tu xịt đây là o bên này để dừng bàn tổ tu xịt đây là o chạm dụng nó xịt đây là o những thứ thổi cà ru nấu nó bao dừng nâng này cần tại đi chậm ra là buồn có sol có dừng bàn chơi ơn là chậm này đừng sắc xa scroll một pi lục ní cái dương tu bàn chia ra hơn hơi khôn ai có khất khom mani sang tuân sản phẩm chi vật khôn ai nâng bẩn to từ mục tiền pru asrai tha sực đây là ó bên nát đại bộ cồn miền hơi romain tàng tài tam chuột bộ cồn nu này cà pê bộ cồn nu ពីព្រោះសេចក្តីល្អនេះមានតម្លៃកាត់ថ្លៃមិនបានទេមនុស្សយើងដែលថិតនៅក្នុងចំណែកជាអ្នកដែលមានតម្លៃគេស្រឡាញ់គេលើកឡើងនិយាយសរសើរមិនដាច់ពីមាត់ព្រោះអាស្រ័យបុគ្គលនោះបានចាប់យកនូវសេចក្តីល្អនោះមកដាក់ខ្លួនហើយមូលហេតុខ្លួនឯងនឹងបានសែបគប់ ណាជាមួយនឹងបុគ្គលល្អឬថាសប្បុរសអ្នកដែលបានយល់ត្រូវទៅតាមបន្ទាត់នៃព្រះពុទ្ធសាសនាទៅតាមគន្លងនៃព្រះពុទ្ធសាសនាបុគ្គលនោះមិនអាចដើរខ្វៀងដើរខុសគន្លងនៃព្រះពុទ្ធសាសនាទេអញ្ចឹងពុទ្ធព្រះអង្គបានដាក់បន្ទាត់ហើយបានប្រាប់គន្លងហើយតែនៅតែ គុញចាស់ញាតិញោមយើងគ្រប់អង្គគ្រប់គ្នាថាតើដើរតាមគន្លងនឹងឬក៏មិនដើរតែប៉ុណ្ណោះទេបើយើងទាំងអស់គ្នានាំគ្នាដើរទៅតាមគន្លងបន្ទាត់នៃព្រះពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យយើងនឹងរីកចម្រើនរីកចម្រើនទាំងស្មារតីរីកចម្រើនទាំងសេចក្តីសុខពេលបច្ចុប្បន្ន រីចម្រើនទាំងបុណ្យកុសលអស់ចាចឹងហ្នឹងខ្ញុំញាតិញោមជារឿងមួយដែលថាយើងមិនអាចនាំគ្នាគិតវេះដើរវៀងព្រោះអាស្រ័យឃើញគន្លងដល់ល្អនឹងទេឃើញផ្លូវដល់ល្អនឹងទេណាពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងជាមជ្ឈិមាបដិបត្តិណែប្រាប់យើងគ្រប់អង្គគ្រប់គ្នាគូនាំគ្នាចាប់យក គូនាំគ្នាដើរតាមបើយើងដើរទៅតាមគន្លងនៃព្រះពុទ្ធសាសនាហើយបុគ្គលនោះណាខ្លាយជាសប្បុរសណាហើយក៏មិនយូរមិនឆាប់ក៏សប្បុរសលើសប្បុរសទាំងឡាយទីបំផុតយើងនឹងបានដល់នៅត្រើយនៃការផុតទុក្ខព្រោះអាស្រ័យយើងដើរទៅតាមគន្លងរបស់សប្បុរសពេលណាដែលយើងដើរទៅតាមគន្លងសប្បុរស
chứng nét để đa ở tam cầu tiệt để đằng quần cha nhiệt nhôm tiếng ọ ong tiếng ọ khní tam tam cầu chứng sáp bờ rót tiếng ọ tiếng khní chứng vấn đề thà sáp bờ rót lơ sáp bờ rót tiếng lại nhiệt nhôm để đa ở môn những thứ có khai thì chịu bộ cô cầm phù sáp bờ rót lơ sáp bờ rót những thứ nét cầu tiệt của tam đụng đạp những thứ hay nét môn của tư môn thứ nét cầu nó có tư tam cầu tiệt thứ nị cứ chịu đầm nai chỉ vất pru hà sai dương bàn sang tuân này sập rõ về là để dương bàn sang tuân này sập rõ dương nâng bàn tự tuột phò này sập rõ về là để dương bàn tự tuột phò này sập rõ cà ru nơ rồi bao dương cướp on cướp khní thật nô con ông chậm này hiệp tra chặt tra chong miền bình lư phơi sáng cát bạc cọt lại về là để dừng tu lục nông việt vật ta song sáng miền tây sẽ đây là ở tiền mày giang thế miền tây sẽ đây sọc mày giang thế để cắt láng sầm rạp dừng cướp on cướp khné đi anh cái này vậy để khnhom cái này bàn lược là người phổ phận này hơi đầm bay nhàng nâu ăn ta bọt này phổ can tài miền cà bì ru chỉ ti chập rầm bàn tham thiết khnhom cái này sum rát niên niệm môn đam ha tham bắp bảy nhau đầm bay chùa rùm lục nông sẽ vẽ sốt này cái này sum rát niên niệm môn ជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គសូមលំអិតលំអោនកាយវាចាចិត្តនិងនមស្ការចំពោះគុណពុទ្ធគុណនៃព្រះធម៌និងគុណនៃព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីរីករាយស្ញប់ស្ញែងសប្បាយការនៅផងដែរសូមរីករាយជ្រះថ្លានមស្ការចំពោះ ព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសនិងដែលបាននិមន្តទស្សនាក៏ដូចជាការបំពេញសាងបុព្វនោះដើម្បីបានបដិបត្តិជាសាមណៈជាព្រះសង្ឃសាវកនៅផងដែរសូមរីករាយជ្រះថ្លាចំពោះព្រះអង្គគ្រូព្រះមង្គលសទ្ធានិងជាបច្ច័យអធិការវត្តសំពៅមាសព្រមទាំងគណៈប្រគុណម្ចាស់ជាព្រះថេរៈ នោះនឹងធ្វើសេចក្តីរាប់អានចំពោះគណៈប្រគុណម្ចាស់ដែលជាអនុថេរៈនិងដែលមានភាសាតិចជាងគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនោះផងដែរនៅក្នុងវេលាឱកាសគណៈពេលនេះខ្ញុំគណៈក៏សូមធ្វើសេចក្តីស្និទ្ធស្នាលចំពោះគណៈលោកម្ចាស់ទាំងពីរព្រះអង្គមានព្រះអង្គគ្រូមនីជូតនិងគណៈប្រគុណម្ចាស់ជាសង្ឃការីចាត់ចែង ដើម្បីបានជាធម្មទាននៅក្នុងវេលាឱកាសគណៈពេលនេះចម្រើនពរញោមញាតនិងជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្រប់រូបគ្រប់គ្នាដែលជាអ្នកស្រឡាញ់គោរពរាប់អាននៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានេះហើយបានតម្កល់កាយវាចាចិត្តនិងឲ្យស្ថិតនៅក្នុងសប្បុរស គឺជាអ្នកដែលមានទានដែលបានបំពេញមានសិលដែលបានសមាទាននិងភាវនាដែលបានស្ដាប់សពសពកាលចឹងញាតញោមស្ដាប់ឮទៅតាមរលកធាតុអាកាសនៅក្នុងប្រទេសផងហើយចម្រើនពរដល់ញោមញាតដែលបានជើញទស្សនាទៅតាមគេហៈភេក សំឡេងប្រធមវត្តសំពៅមាសដែលបានផ្សព្វផ្សាយទៅកាន់ទីដទៃៗចាំងច្រើនប្រទេសនិងពុទ្ធបរិស័ទដែលបានស្គាល់នោះនៅក្នុងថ្ងៃនេះនឹងយើងបានជួបគ្នារាត្រីល្ងាចថ្ងៃអង្គារនៅប៉ុណ្ណឹង6រោចនឹងរនោចខែចែកនេះហើយក៏ត្រូវនឹងថ្ងៃគិកិតជិតចូលមកដល់នៃចូលឆ្នាំ ខ្មែរប្រពៃណីជាតិនឹងដែលតែងតែប្ររព្ធនៅរវាងក្នុងថ្ងៃទី 14 15 និងទី 16 នោះនឹងក៏បានទៅជាប្រយោជន៍មួយផងដែរនឹងដែលញាតិញោមបានគោរពរាប់អានប្រព្រឹត្តនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យតាមទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីមែនប៉ុន្តែផ្សារភ្ជាប់នឹងពុទ្ធសាសនាមានការនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនបរិត្ត បានថ្វាយទៀនព្រឹកថ្ងៃត្រង់ជាដើមនោះនឹងគឺថាជាកិច្ចជាបុណ្យកុសលហើយចម្រើនពរគ្រាន់តែយើងប្ររព្ធយកពិធីចូលឆ្នាំប្រពៃណីប៉ុន្តែ
dương bởi bật nơi cảm nấy tam rạp bíp rạp bóp nấy bởi bột đất sát nà nơi khăn ông và rào cả nấy nâng cảm bị thị dương cơ chô bàn mộc đòl bởi sâu thầm mây và nà sẽ bẻ sâu chẳng cứ dương miền ọc cả bàn chờ chết về nhẹ rồi có bồ tam ca chế đăng dù chụp bà nâng tới tam bởi quân mịt chá năng tới tam sai sai lai nơi bờ thô tam pu tam con tam bệ ắt đặc tha tam cầm pi đợt tây đầm bay dọc mộc ob stop dọc mộc bình chè dọc mộc bờ bờ tây chia phò tang nè bờ nè ao cát nơi xích đây chia thà chấm hôi năng bờ sốt đèo bờ sông lục bàn xem rai mộc nâng giang chờ ơn nơi khăn ông thay nít nhóm khăn à từng bì bà ông gọt trời bần to từ tiết tiết thương nâng sẽ vẹn sâu ní nhật nhóm có bàn sạch đập ai rương rai tiếng ọt nâng hái tiết thương nâng sẽ vẹn sâu đề chết tê bà bột nâng chọc cha âm bì tê bà lôp chọc mộc căn bọt chết tập buồn nhóm đàn bò nhật nhóm năng bọt chế tập buồn năng ấy có bàn bồ sơ xa nơi cách đại bộ quân miền ca sạp cục rồi có miền ca rộp rộp rồi có miền ca tùm nẹ tùm nâu năng vân khả nông ní lục đạ tùm nẹ tùm nâu chứa mùi năng sọc bỏ rõ năng nhật nhóm bồ sơ xa chọc cha bì tê và lục màu năng chùm bùa mốc này bà đẹp đồ miền bộ phía năng bồ sơ sơ thạc ca sạp cốp sọ bà rò chia đa âm bà ná năng bồ sọ bà rò năng cư bồ đầy miền sơ miền thò năng hai mình thà tài bà sông tế kò khoa đầy miền sơ prám chăm sơ bàm bay chia nẹ bạch đầy bạch chuộp chuốn kò lục ao chmô thà sọ bà rò đài năng đài đăng chú bà nơi bà sơ thom chê bì xế miền sơ chia tì bạch đầy bạch mình chọ mình lù về nô ai tê và bất năng có bàn bồ sơ sơ tha bồ cô na rô mênh sai cục tùm nẹ tùm nông nâng sọc bà rõ đại chìa mà nụ lọ o châu tử sân nạch sân nào nâng cứ chìa nẹ đại bàn nơi xì kà đây lọ o nâng bà ná mình miền cam chìa ạc rõ nà mùi lời nâng châm nội tì mùi châm nội tì bí kà bà bồ cô châu tử rô sọc bà rõ tâm nẹ tâm nông đại trên nẹ miền ốc bài đó là o trên nẹ đăng chú bà nâng bà nơi ca đăng chú bà nơi bà sật thòm rồi bà phụ sọ bà rò nâng cư mình mến bàn mốc ẩm pi ở quay đợt tì tì nâng châm nói tì pi ná nhật nhóm nâng hay châm này tì bấy ca bà chôn mộc rốt đò ca sạp cúp châm mùi sọ bà rò đại trên nẹ đăng chú bà nơi bà sật thòm trên nẹ mình sọc sáu nơi nông cần đào phụ chuôn để miền ca sọc sau nâng chùm nội tì bấy hay chùm nội tì buôn ca bởi châu mọc xe cục chùm mùi nâng phụ sọc bà rõ rùm mê nhô rung rương nơi nông cần đào phụ nhiệt nâng tì buôn hay tì prám cư trên nhạc đại bàn thời ca nơi sọc cà tệ hay tì prám mùi nô cư bàn trên nhạc đào nơi xì cà đầy sọc ở ca đồ dù nâng cư theo chùm nội สำคัญ để dựng trời lượng màu sắc xa nâng cư tê và đa nâng bù nâng cư thầm miên chùm nội bộ mùi này lộng đọc nụ ánh bà đồ miên bộ phía bà ông mình ban từ bà đề xài đầy tế bàn tay con bà ông bù thạm bộ cù ná châu từ tiệ tông chùm mùi nâng sọ bà rò nâng bà nọc cù thơ dịch đầy sân hạt sân hạt chùm mùi sọ bà rò đầy chế nẹ đăng nâng bà đề sạch thom rồi bà phụ sọ bà rò hơi bộ cô nô ấy như rồi mấy như rùi chạy tục nâng người ta cây lên chiêng tê và đà đại bàn bồ tiết nâng tê và đà bồ nâng trâm tê tha sẽ cái đây sọc đọc ở cao đời du ca được khăn ông tê và lô trên nẹ miền cận đời du khăn ông cận đào bụi nhiệt trên nẹ mình sọc sau cho mùi bộ cô để sọc sau chẳng từ rồi có bộ cô đây bàn bạ để bàn mình miền tì băng đời tây ná trên nẹ đo nơi sẽ cái đây là o bà ông nâng có bà ông bố bằng thay bì lơ nâng tiết thạc bộ quân đại châu tư tìm nẹ tùm nông rộp rốc sân nạch sân nà nâng bụi sọ bà rõ đại chế nẹ đăng nơi bà sạch thóm rồi mê nhờ rùi chạy tục nọ bàn sọc đòi dũ có mình bà con thà rùi chạy tục tê
vận tải bộ phận bảo an lục prap ta cà rui chạ tục này cứ miền ấy nhận nhóm cứ bảy năm biển năm bận á năng cho từ nơi khăn ông sẽ cái đây này nhóm cả na xong cho room nơi khăn ông ăn bậc ca thoát tỷ pi nhận nhóm năng lực là ngầm pi bộ quân đại cho từ tùm nẹ tùm nong rob rob snat snar năng bộ quân để bàn bạch nhà bộ đăng cho bàn ở bà sạch thòm rồi bà phụ sọ bà rõ mình mến bàn ông bì tì đợt tì lời nế nhật nhóm đang cứ chẳng bình chê bà rạp thờ rương ca bạ để bàn ca sai cục ở vầy ní vì ọt miên nẹ đợt tì nà ao bàn này thà mình mến bàn ông bì đợt tì nà kà rau bì khuôn anh chô từ đầu bộ sọ bà rõ với sự đại sát nào thì nó nhận nhóm nâng chẳng cả nà bà dương chọn chê chọn đăng chọn dù cho ba nơi khăn tầm nào chỉ vật nấy chôn một căn tì ả rám sai cúp bụ sọc bà rõ miền bà sáng ông bà sọ ông bà sĩ ca trên nẹ chê đăng thô trên nẹ dù thô nâng trên nẹ bà tế bạc thô nâng tư dương bàn sọc chẳng sự đại sọc đợt tây cơn mộc xâm rạp chỉ vật chặt luôn dương ớt miên bàn mốc ẩm pi tì băng đồ tây nà ná kà rai ta bị luôn dương bàn vật hát bàn tùl miên bàn prín và đáy bàn sạc xa tê nó nhật nhóm bình chật nơi khăn ông ca sạc đạp bình chật nơi khăn ông ca kết bình chật nơi khăn ông ca chầm ra hơn bàn này ta rồi lật rươi rươi nó nhật nhóm rật lật lươi lươi nơi nồng bôn rươi co cảm chìa của sao chìa bị xế tam đàn chật chấm khăn nè chẳng bàn bảo ông lực ta ạc ta hay ạc ta nào nề tháo nó bảo nè khuôn tì băng khuôn chẳng để dây tờ lơ sẽ cái đây sọc đồ tây nâng vì ạc miên nè đồ tây nà ao chúc bà dương lực thân chẳng tì ruộng con nghe khmây nè tư một cái bàn tì băng nè đồ tây nà chấm nói trăng tà nắng sông nhiệt nhôm chrip nâng dù thà đại bảo an lục pháp lương ạc ta hay ạc ta nào nè thao ní mình bàn sẵn cột nguồn ấy tự tăng bị khám mênh tì ruộng tựp tè bà sâu tựp tè cao nụ tê lục chọn pháp dương thà rương tì băng rà bọ chất rư gọt đôi cài về cha chất nè đại dương bộ bật rõ thang ngay kà rõi bị đăng kà đây kà rõi bị bay dùm bì kà rõm kà rù xa nâng cứ thà miên khuôn ai anh chỉ tì băng nè bảo ná vì ọt miền nè đợt tây nà mộc mộc dương trời băng thế đè trời đà nơi khăn ông vọt đạ xong xa rồi vọt nè đang phục bây đè dương trời thư tầm nà ở nâng vì ta ọt miền nè ná nè ao sọc dương khá miền nè ná nè ao tục dương thế cứ miền khuôn ai anh prang prai nè bọn á dương sần xòm nơi bốn à nâng vì có cá ớt chùm ra ớn cá ớn cá ớt nơi bốn cứ sọc tràn tới hay bây dương sần xăm nơi báp à nâng dương có tục tràn tới vì ắt ắt miên nè na ao ấy cam mang bị chiang bị phê chế tệ cam nâng việc bay chạy sọc sạt nâng ao ấy buông buông hay nâng mình buông buông à nâng việc đời xa ca bộ bệnh cái nhé ca bộ bệnh ca bộ bệnh ca bồ ca kết nâng bộ chặt dương việc ở đôi khnề để chẳng tới vì từ cao tí có việc mình đôi khía nó bởi ná anh chẳng trông chùm nói thà mình miễn bàn một bì tí đồ tây na lao ý nâng cứ thà à vây cực giang đại dương prang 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 tỷ bạch nâng ạ cứ prang prang đòi khuôn ai nhật nhôm chọn chê bồ sơ xa nơi bút tử côn nâng thòm ở côn nâng xong cơ côn vì ọt miền nè đợt tây nà tư bà châu áo ý thế kì bà châu áo ý trọng đợt tha chìa mê riêng bàn tay ca chê ca chăm ca sâu bán à nâng vì ọt miền nè đợt tây nà áo ý vì trời ca án trời ca tình tính trời ca vật hát trời ca sạch chìa á đôi nhuận nhiệt thả ô bà côn cha khi nhóm gà nà chọn xe sâu thô tăng bà lây tăng prai côn cha ai nề muôn thọt chùm lòng tam bà quan mâm mà ri đã ở nhóm cả na phong bà man tới hay ban thọ sâu đợt tây tam karao tiết ban bên nhóm cả na sầm khánh chọn chế put được côn prai chẳng tới thọ mà côn prai sang ở côn prai ấy bữa sáng lúc bữa châu lao vậy lúc thọ chầm long lúc copy chẳng tới
vì computer châu là pla tôi tới bàn tay tròn để thả sâu bán rồi có sâu mình bán vô nâng mình vô cứ rướng đó bà nhôm nhiệt nâng tròn cả lại nâng bộ bốt cả đói bà xong cả đói lục miên tu này tí trăm tài ca prap nó bà ná tài ca chê chăm ca sọc ca túc rư cao ca bạ để bát cứ khluôn dương mà nẹ xong bay tay bà xong cả lục prang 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 để bát đai bản to đai sắc xa bản to tư riêng bản to tư chấm ra bản to tư tam sẽ cái đây ăn chia sẻ được bác bà thê ra rồi bác bà xong nụ nụ nế nhận nhóm chẳng ông tì pi nâng à tê bà đà bàn bố nâng cư chỉ ca lược lang đỏ là o mùi nà thà sẽ cái đây sọc đài lục bàn tư cao tê và lục nâng với ọt miên bàn bì tì đợt tê buông xuông na cà rào bì ca nơi chia mần nụ bàn bẩm pinh nơi khổ xò là tê cái nhé nè nhận nhóm sầm bát tiếng lái sẽ cái đây sọc tiếng lái để lục bàn cao bàn prapra chia áp hạ rận tập chia sẽ cái đây sọc chia tập tiếng đọc giang rồi ba và bộ tê và bộ tê và bọt tê và thị đa nâng cứ cao lang đời sạc cam cam về ao phal cam nâng về bộ bệnh tây chia cổ sao cam là o sai cục là o nè nhận nhóm nâng pi khẳng đà nâng đó nâng bàn đời sẽ cái đây là o nâng về sai nâng ca sai cục sọc bỏ ra nè xoay như đọc sẽ cái đây ngọc trăm tại sao pram chuộp chuôn lang tới có chặt tục thật chỉ sọc bà rò bà này thầm mà nốt xoay như đọc sẽ cái đây ngọc chỉ tìm bấm bằng sát bạp tư nè mình miễn bạp chỉ đi châu nè không cái bị cha chặt rồi bỏ lô đấy bảo miễn có không thể lẹ cả nạ tích tụi nè bà nè nâng lẹ cả nạ tích tụi chẳng xâm đau từ đó thà ca sắc xa cái đây bọn của sao tặng lại tặng buông cái đây tặng sọc cái đây tục cái đây nâng ọt miên ban bị tì băng đợt tây na tế cứ cài tập bị khuôn dường nè bạn nè tặng sọc cái đây tặng tục cái đây chẳng cứ thay trời che cho mà ra hơn nè trời che bị cha là ná ở ban cướp trung trôi mình men trăm tại khơi đòi nè đòi mang sạ chạ khẩu nâng hai vi đầm lấy hai pan samanute nè bạn nè rương tiếng lai tiếng puông được khôn lục này mình ai dọc một kết trăm tại phê cho bao dương khơi tại phần đầu lại nè phần á vô bảo ăn lục ra cầm tiếng lai nâng về tay để ao phật đào sập sát nè phần á nâng à phật được khôn bay cho ban nâng cứ chiếc cam bằng pi ở tay ta để ban thơ nâng tiếng sọc cái đây tiếng tục cái đây tiếng sau sai cái đây mình sau sai cái đây tiếng lọ cái đây à cọ cái đây để dương khơi được khôn tầm nay chỉ vật để dương kết ta chỉ dốt để thoa rồi có ạ dốt để thoa nâng cư bia sọc kết nà và nà cổ nà thay dương bia mạnh bàn đăng cam mầm bia tay ta để dương thơ lọc bộ bệnh nế bà nà chẳng hãy cư thay ruộng nơi trâu chồng mà ra hơn đôi mê ta chê bì xế sai cúp mà nụ lọ cư sọc bà rò tì muối cư nôm ở dương nâng bàn ấy nhận nhóm bàn sọc nế bà nà sai cúp sọc bà rò nâng nôm ở dương bàn sọc sai cúp ạ sọc bà rò nôm ở dương sọc nôm ở dương stock này tục nè kì nhé sai cúp sao bà rõ nó mà dương ban tự cao nơi khăn ông tê và lốt sạch than xú sai cúp sao bà rõ nó mà dương tự cao nơi khăn ông ạ bài dùm mục nó nhận nhóm ạ bài dùm mục sai cúp sao bà rõ mà nút là ô ni ấy nó mà dương nâng miên ban thư bần sai cúp sao bà rõ nó mà dương thư bạp thế nhé sai cúp sao bà rõ nó mà dương chia mà nút miên sầl sai cúp sao bà rõ bục quân piêl nó mà dương chết thư chào nó nhận nhóm chạy thôi chào anh đang xâm khăn á lục lược là anh chẳng rương tiền ớt đó ngay đại dương trời xài cục nè bẩn á miền cầm nạp cái lược thầm mấy thà cục prá nòm prán ở bàn sọc cục piêl nòm stock chặt sợi mòn cục prá nòm prán chạ bà phóng cục piêl sợi mòn chỉ bọc ở đây cục prá nòm prán tư sở than xuống cục piêl nòm tú tư ạ vị chày cục prai nòm pran ở bàn thái cục piel chẳng rái nòm thọc tiệp cục prai nòm pran ở phơ bôn cục piel tụ được chuôn nòm phơ bạp cục prai nòm pran bàn sập phep cục piel thọc tiệp nòm hư hà cục prai nòm pran ở miền sơn cục piel khôi khát chặt rứt cha cục prai nòm pran bàn ở chá cục piel rứt cha chạy phơ chào chạy lùi khi nhớ nhận nhóm anh nói cả cục nó cứ trong để dây tầm nẹt tầm nong sai cúp bên là luôn mình tha sai cúp với luôn tha tập biệt tập cúp mà mát tới nó cứ chân này dây tầm nẹt tầm nâu cà rộp rộp nâng xâm khăn nha nhật nhóm ta rộp rộp khâu hói chỉ vật nó cứ tha
trời bà ra chơi hay chỉ vật năng trời miền tốc chỉ vật năng trời chụp ốp xa nó xâm khăn nè hay rương ca sai cục này mê mình mê ta ốc nhóm chê nhóm đăng dù là bà đăng hay tự sai cục mà nó ạ krop bìm ấy thế nè bùa ai tao nè tiếp ở mọc bùa bán tại nè tiếp có ai tiên nè bùa ở mọc tiếp bán tay nè nhật nhôm nè à năng viên xâm khăn nè ai tự dương miền ốc bài cái phần này cái nhiều dương mình chui sau sòng kì bán về tới chỉ luồng đôi khné nó đôi nẹt mình chạy hai tấc rồi còn nẹt chạy hai tấc khá tai mình chát tới chui nẹt chạy hai tấc chuồn khá slap đời xa tại cả chui nẹt chạy hai tấc năng nẹt luồng tấc năng chẳng à rương rương tầm nay chỉ vật năng cứ chẳng ai giang nam mình đôi chỉ là không phải sâu ní lục prab dương rồi còn tê và đa po năng cứ chỉ ca đã tươn rồi coi chìa ca bệnh chạy mùi ai là ổn à. Tha sẽ cái đây sốc đầy đầy lúc ban từ cao chỉ tê và lúc ban từ cao chỉ tê và bột nâng. Tha mình men ban đòi ti pân đòi tây nà tê. Mình men ban ông pi ca bon sron chẳng lai ở nà tê. Cứ cao chênh ông pi sẽ thiê chư cam chư phó. Nâng chư cậu xoal rồi bọc cam. Nếp bởi nếp nâng chư phó rồi bọc cậu xoal là cam ấy nâng. Vì ai phó khô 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 chia bị sẽ chưa ca tra đăng rồi bọc bọc cuốn để cụ tra đăng miền bệnh sản phẩm phụt nâng xâm khăn nha nhật nhôm nha cả là bà dương miền cách đôi là ô đôi bà bây đôi chân này hỏi cứ chỉ nhẹ mình ta ôn ta cứ chỉ nhẹ mình xoay nhớ rộng nửa tì băng đôi tì tì rồi mấy miền khuôn anh chia ốc bài nha bà nha khuôn anh chia ốc bài nha khá nóng cách bà tì bạc bà tì bạc tì mũi đầm bây ở khuôn anh ní bàn tì chia mà nụ là ô chia mà nụ ưu sạp chia giếm khá nóng chỉ vật ruộng nấy cứ nhìn chăm chỉ vật đôi là ô chỉ vật chia có hoa cứ trời ca miền bàn trời ca bạc ca đầm bây ấy đeo tập cuộc cuồng chăm miệt đa bảy đa ao con trai ruột khuôn anh nâng tùm nụp mà rong khá nóng sạch ná cứ trời ca bà bà nơi khá nóng mốc chùm nuôn tu nửa tí rư có tếp có sao bầm nâng chỉ vật nà mũi đầm bây bàn mốc dọc một cuộc cuồng khổng cổ xa hay mũi chùm náy chia cầm nắp trò bập thâm khăn nà ná nhận nhóm trời prang prang chẳng ai tí bí cứ chỉ nẹ đại trời chlát nơi khá nóng sai ca sai cục ni bà này thì dân sạp cục bà xong rồi bà rộng bà xong chỉ đẹp thả tùm nẹ tùm nông chờ mùi bà xong này bị bà rộng cách này không bà bốt ở sát sá đàm bây ở tăng nơi dù một vãnh cứ à srei từ lỡ bà ai từ lỡ bân từ lỡ bò để sát buồn bù miền nhiệt nhóm bà sạp bà sĩ cá tiền bà rộng tiền srei có bấy chờ nẹ tùm nốt bà rộng nơi không bà sát sá ở bư nó không rừng bà chạy buồn năng tầm nộp mà rong tam tất chất sự thiê bà ọt miên nè tầm nộp mà rong tế sát sá có ọt nơi tì bí cứ tiệm tông bị khẩu xa mà nế chỉ nè bà bật bà đề bà tử tam thoa tam bị nấy rồi bọc luôn cùng áo kẹt cho bì bà sát sá tăng nữ bán á sáy đòi miên vì nấy bà xong nâng mình khám mạc bạp mình khá lạch bạp chìa bộ cô là lạch chi tế à nâng sát sá nâng bị ọt nè miên sự thiê ơ nẹ miên tùm nốc chất ơ nẹ miên chỉ đẹp là tới việc sau ý tới tam năng tới nếp bà nếp chẳng cứ xâm khăn á tiệ tương nâng ông bà ca thoa tì bì nâng cứ lục chọn lược thật căm tiền lai cao ớt miên rư gọc phô tiền lai cao ớt miên ớt miên bì tì đợt tây nà tế cứ cao ớt chênh bì căm đài khuôn bàn bà bà đài khuôn bàn thờ ni nâng cứ chỉ ca bình chạy mũi nâng khăn ông chùm nốc tì bì nê ca sai cúp tầm nẹ tầm nông nâng sọp ở đó đây là chìa bụt cuốn miền bạc nhá đăng chú bán được bệnh sật thoám rồi bọc bụt sọp ở đó nấu mình mên ban bì tì đợt tì tế cực ban chân nhầm bì cắm đây bụt cuốn ban bụt bệnh bàn thứ ban kết nâng ban sang đi ảnh nít chìa ạ tình này mùi chìa ca rùm chùm này nơi khăn ông chùm nói tì bì rồi bọc nhầm bà kà rà nai tỏ tớ bà kênh lộn mà chà tạm kà cu khăn ông kà lược này sẽ cái đây nâng chìa bần tỏ tiết kà nà cái nào sao tôi học quân làm hà thông báo nhau cái nào bạn chưa rụm chấm này bình chuyện bình thay em từ lời xích đây này em từ thố nó còn sẽ vẽ sổ để sẽ vẽ từ bộ bột bàn lực lượng đâm nào đâm tuồng để thả về đây bộ cột bàn sài cục chưa mùi nước sập rõ sắp rõ rõ mình nhàng bộ cổ nụ anh áo y thay thả bàn nhàng bộ cổ nụ áo y bàn khơi nụ cà bật bị đôi chì
nga rồi bỏ đẹp cáp rư có bằng hai nờ rồi bỏ để chị ăn cầm bằng nắng ao dựng khơi bị bị đuôi chị dừng cầm bông tật thật nụ khôn cần lại ngọn ngất để lột bàn troll nụ nè bình lư nè ao dựng khơi nhờ vậy vậy để nấu chết nụ đi ai chị ca chôn tự kia kết chết nơi sập rõ chẳng thua ở ấy thua ở quân mà cha nhiệt nhồm dừng đằng thà ní chia sẽ cái đây lõ nà ní chia sẽ cái đây để mình lõ chỉ rương mình lõ bề là để dân đằng phần này hệ rệ nâng ao tập bạn bạn đằng nấu à hệ rệ càng nâng ao tập bằng rư có dân đằng thà ní chia cổ so là thô ní chia ạ có so là thô dân đằng thà bật bật chỉ miền men bật thô bật chỉ miền men bật song bật chỉ miền men nâng ai nhà thà sắp rõ lục bán bằng hai dân ở dân đằng chữ ba lục bằng hai thà tiên đại bộ côn bàn bù chì hơi rồi mình chì tiên đại miền phòl sơ đại bộ côn bàn xa mà tiên hơi ca xa mà tiên rồi bộ côn nu rồi mình bàn phòl bộ côn đại thơ nơi sẽ đây là o hơi sẽ đây là o nu ai chì ti bưng xa mà bộ côn nu có chạp dục nơi sẽ đây là o nu chỉ ti bưng sầm rập khuôn anh, bịp bậy đôi chỉ quần cha nhịn nhộm thôi đầm na ở từ, cái nè đòi miền chiến, nè đòi miền bò để sạt hai hòm om đầm na ở từ chỉ mùi dường, giống thì cái đây là o để quần mà cha nhịn nhộm dường bàn thôi hơi, vì môn một, nè thì đây là o từng ở nụ ấy. Chỉ bỏ rồi và rồi bỏ dường chỉ mất sân đất sân nào rồi bỏ dường xâm rạp cả rù nâu rồi viên quân cha nhịt nhộm dường xoal khní ấy ní vì còn tại mất lẽ cả nạ bạp sân đất sân nào xâm mạnh thò mạ đà thì tại ở vây đại chỉ mất đồ lọ ấy để nòm quân mà cha nhịn nhôm đào từ đồi miền xích đây sọc xích đây chấm ra nước cứ xích đây là o nương ảnh chứng sập vào lục bàn prap lâu chừng nè lục bàn bằng hai lâu chừng nè bài prap lâu chừng bằng hai lâu chừng hỡi quân cha nhịn nhôm tại dân cù bỏ bằng chào thế này mình cù bỏ bong chòi thì nắng ấy thì ta sắp bỏ rót lục bàn prap nó sẽ đây là o đối địch nhom cái nào tham áp lực lần thà về đại dương ban từ chích này sắp bỏ rót tới sắp bỏ rót lục bàn prap bằng hàng giờ ngay này ở dương đằng ngay ở dương thừa ngày bên tái quân bị cha nhiệt nhom tớ bây nhát bây giờ bị pru mà nu dương bắt thôi chân đối địch này thì bây giờ nẹ khá đội miền rừng rào cần lòng phốt máu cát là ưng bì phái chứ dừng dễ thả rừng phái rừng phái mùi chọp tới có rừng phái mùi tiết bàn cát là ưng đó là bê quân cha nhịt nhôm dừng mình bàn bì chà rà nà oi là ất là ấn kết ấy bàn trầm trâu sử rụt bút chạp vô tha kê nâng chỉ nẹt đầy dồn trâu nhưng tử rưu kê tha kê nâng chỉ sắp bỏ rõ nhưng tử nè nâng bây giờ bây giờ đây cú kịch nè cú bị chà rà nà cú thần thay nhảy bàn là o xa mai ní chạp bị bê nị tử mà nụ dưỡng đau chả ơn tại cả rạc đôi ác của xôl nè bà sát lốt các đại ác của sol vì bờ bờ tàu pru asrai đâm bay tại prakano atta,
ពេលណាដែលខ្លួនអាចរស់ឋិតនៅក្នុងចំណែកនៃការប្រកាន់នោះអត្តាអញ្ចឹងនោមទៅហើយដោយការប្រកាន់ខុសណាបើយកខ្លួនឯងនឹងជាចម្បងហើយជាធំហើយហើយអ្នកដតីនឹងយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉ាក៏យ៉ាងម៉េចទៅណាទុកយ៉ាងម៉េចក៏យ៉ាងម៉េចទៅយើងនិយាយឲ្យខ្លីថាអត់ខ្វល់អញ្ចឹងណាដូច្នេះបុគ្គលនោះមិនមែន ជាបុគ្គលសប្បុរសឡើយបុគ្គលដែលសប្បុរសជាអ្នកអីមិនបានធ្វើនៅសេចក្តីទុកឲ្យដល់អ្នកដទៃណាអញ្ចឹងឯងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងអំពីបុគ្គល 4 ពួកតែងតែមានប្រកាសនៅក្នុងលោកនេះណាបុគ្គលទី 1 បុគ្គល 1 ពួកជាអ្នកធ្វើអ្នកដទៃឲ្យក្តៅក្រហាយ บุคคลมีปุติธ์ធ្វើខ្លួនឯងឲ្យក្តៅក្រហាយណាបុគ្គលមីពុទៀតធ្វើខ្លួនឯងផងធ្វើអ្នកដតីផងឲ្យក្តៅក្រហាយណាបុគ្គលចម្ពោះទី 4 មិនធ្វើខ្លួនឯងនិងមិនធ្វើអ្នកដតីឲ្យក្តៅក្រហាយណាគុណចេះញាតិញោម nóm khỉa riêng bị trả ra tệ tình cho mùi nâng đâm na đi bộ cô tiếng buồn bụ ni bộ cô tì mùi thơ nhẹ đợt tì ấy cả đào cả hai bộ cô nu mình mến chiếc bộ cô sạp bỏ tì thơ nhẹ đợt tì ấy cả đào cả hai là ưu tì ho thả đực nhôm cả nà thơ mà phìm chứ bài chì đâm bay khuôn ánh thơ nè đợt tây nâng oi lùm ba lùm bân về tình nia cao tục sau sau cần tụ cần tình bộ còn ní mình bên chiếc bộ còn sợ bỏ bùa sai vậy bùa sai thôi nè đợt tây ấy cái nào cái hại hại nâng mình bên sợ bỏ hay còn chuyện gì nắng mùi nè hay chấm nói mùi tiết này thôi luôn ai cái nào cái hại บุคคลนั้นก็มันจะสับปะรดได้บ่จะสับปะรดมันแม่นធ្វើខ្លួនឯងឲ្យក្តៅក្រហាយទេធ្វើខ្លួនឯងលំបាកលំបិនទេខ្លួនឯងមិនធ្វើនឹងអំពើអាក្រក់ទេដើម្បីខ្លួនឯងទេហ្នឹងហើយថាបុគ្គលធ្វើខ្លួនឯងឲ្យក្តៅក្រហាយណាដល់បុគ្គលទី 3 ធ្វើខ្លួនឯងផងធ្វើអ្នកដតីផងឲ្យក្តៅក្រហាយអញ្ចឹងទាំង 2 ហ្នឹងធ្វើទាំង 2 ហ្នឹងទាំងខ្លួនឯងទាំងអ្នកដតីហ្នឹង ឲ្យ លំបាកលំបិនហ្នឹងក៏មិនមែនឈ្មោះហៅថាជាបុគ្គលសប្បុរសឡើយបុគ្គលដែលសប្បុរសមានតែចំណុចទី 4 ទេគឺមិនធ្វើទាំងខ្លួនឯងផងមិនធ្វើទាំងអ្នកដតីផងឲ្យក្តៅក្រហាយគ្នាគុណចិត្តញោមអាហ្នឹងគឺជាដំណើរនៃសប្បុរសសប្បុរសពេលណាដែលលោកចេះដឹងយល់ដឹង មានតែផ្ដល់ក្តីសុខឲ្យដល់គ្នានឹងគ្នាណាទៅវិញទៅមកមិនមែនព្រោះអាស្រ័យដើម្បីតែខ្លួនឯងជាអត្តហេតុហើយក៏មិនមែនតែដើម្បីអ្នកដតីជាប្រសហេតុខ្លួនឯងធ្វើនៅអំពើដែលមិនល្អនោះឡើយពីព្រោះអំពើដែលមិនល្អនាំយើងទៅកាន់ទីដែលមិនល្អអំពើដែលមិនល្អ นวมคุณมัจฉญิญโญมตุกันนบายอึ้งเวมันแม่นจีตุงเวอร์ในสัปปะรอตุงเวอร์ในสัปปะรอแม่นแต่ធ្វើឲ្យយើងឋិតនៅក្នុងចំណែកនៃផ្លូវដែលត្រឹមត្រូវធ្វើឲ្យខ្លួនឯងនឹងបានសេចក្តីសុខណាប្រាប់ឲ្យគេនឹងបានទទួលនៅសេចក្តីសុខឃើញទេគុណចិត្តញោមល្អប្រសើរសូមឲ្យ គុណចាស់ញាតិញោមយើងរស់នៅនាពេលបច្ចុប្បន្នសម័យកុំព្រោះតែអាស្រ័យដើម្បីតែមួយភ្លេតមួយភ្លេតនឹងចង់បង្ហាញថាមួយអាយុកាប់របស់ខ្លួនឯងដោយខ្លួនឯងប្រព្រឹត្តនៅអំពើដែលមិនល្អណែទៅធ្វើអ្នកដតីនឹងឲ្យក្តៅក្រហាយធ្វើអ្នកដតីនឹងឲ្យលំបាកលំបិនណែទៅប្លន់ដីគេទៅលួច គេងប្រវាញ់ណែរំលោភបំពាន
tôi lơ nó vây vây bỏ kê pru ả sài đâm bây khổ luôn ai à sao chí vật dưỡng hồi rụt nâu mình bệnh chẳng ai lời bệnh tích tiết cơn mà chắc nhịt nhôm dân tự bài khí nì bà mình nhôm tự muốn cứ ả thamà tự muốn nâng ai thả ôi chí vật dưỡng nâng ôi thất nâu khổ chấm nay nâng am mà tạ nô vì mình miền lời hãy để cho nét trâu tay bộ cô đây cho nét miền thô mù là hết để thật phơ ai cũng mà chả nhịt nhôm khai chữ bộ cô đây cho nét miền thô bán à sài đòi chô từ chết này sắp rõ nè về nạ để nhịt nhôm dân chô từ chết này sắp rõ tớ dân bàn dô là bộ thô á đọc về nhịt nhôm bàn dô là bộ thô ọp rùm khuôn ánh chiếu ốp bạc này xài nhưng ấy bạn bạc xa mà xâm phụt bọc ông bạn trả xâm đầy sát thuật nó sát thòm măng sát thua sát bạc xâm măng chinh xa xa này kạp bà ní sát ta xa hà xa ní tục ở tầng xa này kia chất tệ nè bố cô lấy nà để bạn đập nô bạc sát thòm để rộp bình chôn khuôn ông bị bình bạc đau này bạc vị chất tì mì bố cô nô rô mênh tục mình tự căn tự có thể ở xa này cặp ở trà nó cũng như nhiệt nhôm sẽ đạm chân hơi miền dịch đây chỉ là thật là miền phíp nhọc nhanh đòi chạp dục nâu đầm nà này bật hồ đại bộ phút bóng bàn bà cả xâm đánh chỉ mạch chí mi bà đệ bà tì đại thật nộp nông chấm này này cô đào pru á sài chồng ôl tư đào prap này cao rùi phốt chạ tục kì nhé riêng ấy thà bịa bích tăng ọt ni mình chỉ bịa bích này sạp bà rõ hai nhiệt nhôm đầy chô tù chết này sạp bà rõ hai thua ở khuôn ánh bàn tỏa tuôn nộp hiếp ngọc riêng ấy thà mình chỉ sạp bà rõ tại bà sân chỉ nhiệt nhôm chô từ sạp cục hơi hạ bảy đồ chỉ thưa ở khuôn ai nâng căn tại xem ra xam thưa ở khuôn ai căn tại khoai khoal thưa ở khuôn ai nâng căn tại lùm ba lùm bần ọt ngóp nút mình mến chỉ mi kia này sắp bỏ lại nè và đệ bà tia này sắp bỏ cứ bạp dương nụ khuôn chùm này này cao rồi phốt chạ tục bà đệ bà tiên này sắp bỏ rõ cứ bạp cô đào mùi đào thà đại chìa cô đào xìm dẫn dân cu tài nòm kia chạp vô chùm này để trầm trâu tư đầm bây ai cũng chả nhịt nhôm dân tàu căn ti đài là o tàu căn ti đài bà xa nâng đầm nào sắp bỏ rõ chân á cũng nhịt nhôm hai đứa chá đẹp bàn lực lang khẳng đàm nị dây em pi rừng bồ cô buồn phụ nâng tài tài miên bà cót nó không lột nì nè chùm nói tì mũi lực lang bà đoàn tiết thơ nét đà tây ai khá đào cả hai chùm nói tì pi thơ khuôn anh ai khá đào cả hai chùm nói tì bấy thơ khuôn anh phong thơ nét đà tây phong ai khá đào cả hai bồ cô tiếng bay phụ ní mình mến chìa sắp bỏ lại nè bộ cốt đại chia sắp ở đó cứ bộ cốt tì buồn cứ thơ luôn ai phóng thơ nẹ đất tì phóng mình ai cả đào cả hai là ồ ai cũng chân nhiều đầm mấy ở dương căn để chế điệp cho bạc nổ lơ đầm nà ở này sắp ở đó nâng ạ sắp ở đó nút lụt ra tì dương chôn tù sắc xa bà dương mình sắc xa tết thơm lấy ở dương xoa sắp ở đó bạn bây giờ mình chôn tổ sắc xa tết thương mạch dương skol á sắp rõ bàn lúc ra tại bộ cố chôn tổ sắc xa đối chứ này đối để khuyên cả nà thma phía phá lọc bàn lực là vì môn thà á sắp rõ mình skol nó sắp rõ lại còn tại sắp rõ lúc skol á sắp rõ á sắp rõ đôi khí có mình skol krom khuôn khí ấy thà chí sắp rõ rư á sắp rõ đây ọt sqoal tí bọn tay chấm nay sắp bỏ rõ vinh lôk sqoal chúc bạc thà này ní chí bộ côl à sắp bỏ rõ đăng chân bóng cũng như nhau bị bày đôi chiếc bộ côl đây chỉ nè thơ là ó
Scott bộ cô đáy chuyển nét thơ mình ổ. Bộ cô đáy miên ẩn trí sở cốt sở cốm. Rồi mê Scott bộ cô đáy mình miên ẩn trí sở cốt sở cốm. Bộ cô đáy mình miên ẩn trí sở cốt sở cốm. Ốt Scott bộ cô đáy miên ẩn trí sở cốt sở cốm. Khinh đấy. Anh đã nghe đi cho mình hành thả. Bạn trái nó không chậm nay nên sắp rõ nâng ả sắp rõ nụ ai. Nhưng bạn bộ phút bộ ông bạn trả sắp đầy. Ảo vẹt tê giá nữ xa xe giá ạ xàm phía chạy nữ viê rì. Sẽ tăng hệ sao bây giờ hào tế ạ sẽ tăng hào tế ạ bây giờ. Nạ bần đất cư tuôn mên phình bật đào cư hàm khót chôn. Tiếng lai cha ổng bơ ạ sắp rõ. Nè bài nút rồi mình chỉ tìm ra lãnh này sắp bỏ rõ. Bọn thái mình chỉ tìm ra lãnh này sắp bỏ rõ lại. Tại khu nông lộn ní. Nhưng nâng cục cung ở trâu chất sát lộn tình ổ nụ. Ôi ta. Nhưng cục cung ở trâu chất tình ổ vì mà ai bỏ bật thuộc bàn thế. Bộ cô là sắp bỏ rõ kì đá mà phụ kì tớ cũng chân nhu. Bộ cô là sắp bỏ rõ kì đá mà phụ kì tớ. Bọn thái tôi chẳng nặng dân mạch mà cái đói. Cũng thật nó không chấm nét này ca bà căn bạc bụ. Ca bà căn bạc bụ. Nâng mình chỉ rương sử dụng thì. Thưa ở dương nâng bánh hà chú tỏ tình. Nghĩa bụ hạ sài tới rương bạc bụ nâng anh. À vậy đại dương nông này cú chạp bà căn nâng cứ. Dốc tổ tam cô thô đại bộ bút bà ông bàn trả xâm đầy. Cả nà vậy đại khuyên nhầm cả nà thật lực là ưng tiếng bì bà ông nà miền bà màn bà nè. Nà lưu lúc yếu nà xâm nạ áp dịa sài bì quân chá. Nà nhịt nhôm đại chia vì nhu chôn tiếng lai. Đã xa ta bì bà liệt đó là hai xung bà mai bà một con cà mạng xa lực bà kênh đó là cùng chạc cụp ong chạy chun đó nhịt nhôm. Bạn chia bà chai này cả rùi phát chạc tục cụp ong cụp nê xung hạ nô mô tình yêu đấy chứ nế. Cảm vị thi xâm linh bà thô vật xâm phô mê xung krap thay bằng cung đi châm ràn phô lì. Cảm vị thi xâm linh bà thô mê xung thay tuấn. Học dàng chi đơ chờ. Phật thơ bò đi tăng. Mẹ bán nâng bốc ra thoa chia bà chẳng. Đào chạy chiên nếp hiếp nây bè rò tà nạ trái. Xôm ai khem rạ chia tiếng ốc. Nâng phô phụ sạc tạ nì co tu tiàng sạc con lốm. Bán trò cóp đào xì kết đầy sọc. Xôn tiếp hiếp. Rồi khót chạ tục công bày liêng liệt lại. Xôm ọ bè khôn. Nâng ọ khôn.